Nunarsuaq tamakkerlugu nuannarineqarluartartoq tassaavoq spillerneq. Nunarsuarli sinnerani kisiat nuannarineqanngilaq, nunatsinni aamma nuannarineqaqaaq. Nuuk International Film Festival aqagu aallartissaaq. Tassanilu aamma takutinneqassallutit filmit 25. Festivalernerit Nuummi kisimi ingerlanneqanngillat. Upernavimmi aamma Kallerit Festival ingerlanneqarnikuupput paasisassarsiorfigissavarput. Akunnermik ataatsimik aallakaatitsinissatsinni qilanaangaarluta isiginnaarluarisi. Tassa aajuku eqimattat marluk pulaartugut. Siullermik Nuuk International Festivalimitsitsisissat ilissi aqagumut pissangavisi? Assut. Assorujussuaq. Qilanaarnaqaaq. Sunartaa qilanaarnarami? Aallartinnissaq. Piviusunngulernera piareersarnerup kingornatigut. Soorlumi tassa anersaarsinnaanngulersusi. Suu. Yes. Sammilluarumaarparput. Maanga periaritta. Tassa maani issiaqatigivakka. Aana Nivi Thomassen Olsen kiisalu Else Lyberth. Nivi Thomassen Olsen, tassa Tusassiminngaanneerputit, siornatigut Tele-Post-isimasoq. Aasaq manna tassa sutitsivusi spillernerup silarsuaani, taanna sunaana? Tassa aasaq manna pingasoriarluta VR Sommercamp ingerlapparput Tusassiminngaanniit, virtual reality-mut suliaqarluta. Tassa apersorniarakkit tuluttut oqaloqattaarput paasinarpallaanngitsumik. Kisianni iserfigilluarumaarparput. Else Lyberth, illit aamma spillertarputit. Aamma illit oqaluukkakkit taamatut tuluttut oqaatsit assigiinngitsuuteqartarputit. Kisianni spillernerumut suna nuannequtigiga? Ulluinnarsiutini stressissutit annikillisitsisarami. Ilaatigut aamma internettikkut naapissimasat nuannisaaqatigerujoorlugit arlaannik spilleqatigalugit aliikkutaasarput. Suut spillertarpisi? Assigiinneq ajorput, soorlu titartaanermi eqquiniaaneq. Sunaanersoq eqqoriarlugu scramble-iuvoq. Minecrafti ataatsimoorluta arlaannik sanaartoqatigiilluta imaluunniit assigiinngitsut. Tassa uanga spillernerup silarsuaani, ja, psykopattertarnikuuvunga. Taavalu Nintendo, aamma taanna Mario Kart, taakkua. Qanoruna taanna, tassami spillernerumuna suna pikkunaqutigigaa? Aallaamarusunneq soorlu ajugaagaanni Super Mariortaraanni soorlu naaffissaq. Ajugaaniaqqaarluni, ajugaaniaqqaarluni. Naammassigaanni soorlu nuannersumik dopamini qarasamut pulalaartarpoq. Soqutiginninnerit qanga aallartippa? Ani spillertoq takusaleqqaarakku taava Aasiannut aneerara ilagalugu Bomberman 2 spillernikuuarput qaartartumeerniarsarilluta. Aliikkutaavoq. Eqqaamanerpaasarunarpara spillernerup silarsuaani pulajartoqqaarnani. Qanga pulajartulerpit? Jeg var 4 år. Sisamanik ukioqarlunga. Cirka. Taava spillertarneq, soorlu massakkut nittartagaaq atorlugu aamma spillerteqartarpoq. Taamani spillertaleraavoq qanoq? Call of Duty spillertarnikuuarput Aqqaluga ilagalugu. Taamanerujussuaq immaqa ukiut qulit qaangiupput. Kamassami aniatitsilaarneq inunnut tutsinngikkaluarlugu oqaatsitigut aamma atorneqarsinnaasarpoq. Yes. Spillernerup silarsuaaniikallassuugut, tassa ilanngutassiamik maanna takusaqalaassaagut, tassa e-sportsertarneq, tassa spillertarneq sunaana. Tamanna Immanuel Hansen Frederiksenip Inuit e-sportsimi siulersuisuni siulittaasup takutissavaa. Hallo. Uanga Immanuel Hansen Frederiksenimik ateqarpunga. Inuit e-sportsimilu aqutsisuni siulersortaallunga, bestyrelsesformand. Apereriarutta e-sportsimi taavaana sunaasoq. Tassa una videoarannguaq taanna apeqqut pillugu saqqummerpoq. Tassa e-sporti tassaavoq digitalikkut spilliaqqutigalugu timersorneq. Unammersuartoqartarpoq. Unammersuarnerit nunatsinnut eqqukkusutagut imannak isikkoqarput soorlu imaattut. Tassa taamaattoqqissaat unammersuarnerit uagut nunatsinnut eqqukkusussimavagut Inuit e-sportsiminngaanniit. Inuit e-sportsi eqqarsaatigissagaanni aqutsisut arfiniliupput, taakkulu artikeliliarineqassallutik aamma. 1. juni, juni aallaqqaataani medlemskabi, tassa ilaasortaasinnaaneq ammassaaq inersimasumut 50 kroneqarluni qaammammut, taavalu 18-inik inorlugit ukiulinnut 20 kroneqarumaarluni. Taamaattunut unammersuarnernut ilaasalerusukkaanni akiliineq aamma piumasaqaataajumaarmat unammersuarnissamut piareerpisi? Aap, tassa imaallaammi e-sporterneq pillugu paasisaqarpugut. Nivi Thomassen Olsen, siullermik paasilaarusuppara kinaavit? Yes, Nivimik ateqarpunga. 34 ukioqarpunga. Ilinniartitsisutut naammassinikuuvunga 2016-imi. Taava ilinniartitsisoriarlunga HL-imi ukioq kingulleq Tusassimi ilikkartitsiniaanermut siunnersortitut atorfinippunga. Taava tassani suleqatikkaluunniit Tanja Møller Martin Olsenilu piujuartitsinissamut digitalimik suliaqarpugut. Suliaqarluta ingerlatsivugut. Tassa soqutiginartorujussuarmik aasaq pititsisimavusi, spillernerup silarsuaani toqqaannartumik attuumassiteqanngikkaluarpusi uungalu nunatsinni spillertartut peqatigiiffianni ilaasortaanngiasi, kisiat aasaq taanna pisoqartitsisimavusi uku atorlugit. Nassuiaasinnaavit? Tassa ja. Aasaq manna neqeroorutigigatsigu Tusassiminngaanniit VR Sommercamp. Tassa takutissinnaavit? Ja, tassa aajukua. Tassa VR Sommercampimi ukua Oculus Quest 2 atorlugit sammisaqartitsivugut. Tassa virtual reality 3D-dimension iluani silarsuaq piviusorsiorpalaartumik pulatillugit arlaannik meeqqat suli sammisaqartippagut. Imaattoq virtual reality tassaavoq digitalimik piviusorsiorpalaartumik, qanormaa, silarsuaq. Assersuutigalugu aatsaannguaq eqqaaqattaarpaat spillit assigiinngitsut. Taava ukua ila Quest 2 atigukkit taassuma silarsuaanut pulassaatit. Aajuku takusinnaavarput nuannisarpasittorujussuuvoq. Una uku assit imaattuupput, coding classitsinninngaanniit. Koderisarneq aamma ingerlattaratsigu. Okay. Taava kisianni uku aajuna 3D-printeriliorput uani. Tassa imaakkami una ila 3D-dimension eqqaavara, atortoq 360 gradermik ammut qummut, talerpimmut saamimmullu isigineqarsinnaasoq. Taava 3D-printeri tassunga attuumassuseratsigu programmimik titartaateriarlugit taava printerlugit taamatut, taava taakkua aajuku cykeliliaat suliaat. Sooruna taamatut pisoqartitsivisi spillernerup aamma silarsuaani? Imaattoq anguniakkagut Tusassiminngaanniit imaakkamik meeqqat inuusuttullu akornanni digitalimik atuisinnaanissaq pingaaruteqarami, ingammik maannakkut ila oqarpugut eqqaavaat, eqqaallatsiarpaat siuariartuinnavippoq. Uagut aamma tassami taassuma iluani aamma ineriartortitseqataarusukkatta piujuartitsinissaat aamma tassaniittussaammat. Ja. atuarfeqarfinni aamma pisoqartitsisarpusi, assinni takuarput meeqqat. Atuarfeqarfinni sutitsisartusi una? Tassa taanna eqqaasara coding class. Tusassip kommunini tallimanut neqeroorutigisarpaa coding class ingerlanneqarnissaa. Tassaniipput, tassani 8. klassit atuartut atuartittarpagut suleqateralu Martinilu. Marluulluta Kalaallit Nunaat sineriaanut angalasarpugut, taakkua isumaqatigiissuteqarfigut ornillugit. Tassani taava 8. klassit spilliliortarput, kodeerillutik, nunarsuarmi anguniakkagut 17 taakkua aallaavigalugit, aaqqiissutissamik saqqummiillutik, spilliliorlutik, tassa nutaaliorlutik ingerlatsitsisarput. Tusarlugu qanoq ippa? Tulluusimaarnaqaaq, Inuit Esportikkunni aamma ilaasarama saniatigut atuarerneq. Taava siuariartornissaanut assut tulluusimaarnarpoq. Pissanganarlunilu. Taanna suliarsi ingerlaartuassava? Suna, una VR Sommercamp. Ja. Una VR Sommercampi misiliutaannaagami. Tassami pingaarnerpaajugami uani misileraanitsinni ukua inuit, meeqqat inuusuttullu misigisaqarfiginissaat virtual reality taanna. Taavalu saniatigut aamma soorlu coding classimi ingerlatsitsigaangatta, neqerooruteqartarpugut Coding Piratesimik taasartakkatsinnik. Tassani assigiinngitsunik sammisaqartitsisinnaasarpugut spilliliortitsilluta kodeleritilluta. Kisianni aamma saniatigut aamma sammisaqartitsisarpugut 3D printerinik suliaqarluta VR uku Oculus Questi atorlugit sammisaqartitsilluta, kodelerititsilluta. Soqutigineqartarpa? Takkuttoqartaqaaq, meeqqat piumassuseq nammineq atorlugu takkuttaramik taava aggiaasarput. Tassami ilisimasaqareertarput takkukkaangamik. Pisariaqarneq ajorpoq. Kikkut tamarmik tikilluaqqusaratsigit, meeqqat inuusuttullu piumassusillu taamatut ila. Tamarmik inissaqarput. Imaanngitsoq silarsuataannaqqissaaq iluaniittariaqartutit suna tamaat aallaqqaammut ingerlaarujoortuartussaagami alliartorlutik. Ja, maannalu tassa attaveqarfigissavarput Niki Jacobsen aamma Alexander Olsen, Inuit Esportsimi siulersuisuni ilaasortat. Tusaasinnaavisinga, takusinnaavisinga? Aap, torrak, aana attaveqarpusi. Inuit. Tusaasinnaavatsigu kisianni ersinngilaq. Okay, ajunngilaq, uagut takusinnaavarsi, pingaarnerpaavoq. Kisianni apeqqutigerusuppara Inuit Esport qanga pilersippisiuk? Taanna Luukip pilersippaa, planlæggiinnarlugu 2018-imi. Taava corona nalaani katersuutitsilluni 2020. Ja. Luki Fox Davidsenimik ateqarpoq pilersitsisoq. Aap. Nunatsinni spillerneq qanoq soqutigineqartigaa? Soqutigineqartorujussuusarpoq. Allaat Facebookimi arlalinnik gruppiliortoqartarluni naapeqatigiinnissaminut. Qassimmita missaani tassami nalunngilara ilaasortaarniarnissinni massakkut ajutooqalaarpusi, kisianni aamma Facebookeqarpusi. Facebookimi qassinik ilaasortaqarpisi? Facebookimi 1310-upput ilaasortat. Tassani gruppimi allassinnaallutillu, arlaannik ilioraasinnaappoq soorlu Twittereqaruni Twitterti ilisinnaallugu. Taava kisianni Inuit Esport gruppi nammineq ingerlataa kikkunnilluunniit ilisiffigineqarsinnaanngitsoq, 340-nik synes godt om-eqarpoq. Taavalu 446 følgereqarluni. Taava TikTokimi malinnaasugut 959, suu, 959. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq. Oqaatigineqarsinnaavoq nunatsinni spillertartut amerlapput. Ja. Spillerneruna inummut suna iluaqutigigaa, immaqa Arnartaaq siullermik apereriarukku? Eqqissisaatitut atorneqarsinnaasarpoq, uninngaveqanngitsunuunerusoq. Soorlu uanga nammineerlunga timersorsinnaanngilanga, taava qitiga talerpiata tungaanut eqquganera pillugu, taavalu inupparuit akornanniissinnaanngilanga, tarnikkut nappaateqarnera peqqutaalluni. Taava eqqissisaatitut atorsinnaanerusarpara, Fortniteqatigisartakkakka spilleqatigalugit. Sunartaajuna taanna timersuutitut isigineqarsinnaasoq? Eqqarsartariaatsikkut annertoorujussuarmik atuisorujuusarpoq. Allaat kiagunnertaqarsinnaalluni, nillianertaqarsinnaalluni. Imannak timi aalaterujussuanngikkaluarlugu kisianni assat aalasorujuusarput assorujuk. Taavalu eqqarsartariaaseq ingerlaannartarluni. Alexander, ilinnut tassa una e-sportertarneq qanoq initutigiva? Initulaaraluarpoq kisianni inissaqartillugu ajunngitsorujuuvoq. Ingerlariaqqinnissaat eqqarsaatit isumassarsiassat tamakkua eqqarsaatigisarlugit initulaaraluarpoq. Tassa nunatsinni e-sport timersuutitut suli akuerineqarnikuunngilaq, kisianni nunani allani timersuutitut akuerineqarnikuuvoq. Neriuutigivisigit una e-sport timersuutitut isigineqalernissaa nunatsinni? Ja. Ja. Assorujuk neriuutigaarput. Taava sooq neriuutigivisigit? Angititaa aperigikku immaqa. Sooq neriuutigivisigit akuerineqarnissaa? Maani Kalaallit Nunaanni spillimut turneringertitseqqaammata soorlu notabene-ugunarpoq Counter-Strike-imi unammisitsinikuupput eqqugassaqartillugu. Taava soormi Kalaallit Nunaanni internettikkut unammisaraluarpata Grønlandsmesterskabilerlugu allaat tapersersortilluta unammisussat assersuutigalugu Inussivimmulluunniit lokalimik unammisitsilluni angisuumik. Kattuffimmi qanoq iliuuseqarpisi akuerineqarnissaanut? GEF-it oqaloqatigisaqattaarpagut, GEF saaffigisaqattaarparput akuerineqarnissaa pilersinniarlugu. Aanarsikkut Immanuelilu saaffiginneqattaarput. Qanoq ingerlariaqqissanersoq spillertarneq. Aap, tassa paasisaqarpisi qaqugu missaani paasisaqassanerlusi? Oktoberimut nuunnikuuaat, oktoberip qeqqata missaani oqaloqatigeqqittussaavaat. Aap. Tassa taassuma kingorna paasiniaaffigeqqikkumaarparsi Nicky Jacobsen aamma Alexander Olsen, Inuit e-sportsimi siulersuisuni ilaasortat, qujanaq Messenger aqqutigalugu attavigisinnaagassi. Uagullu qujanaq. Uagullu qujanaq. Ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut suleqatitta Sika Frederiksenip Qaqortumi naapippaa spillertartoq. Ataguli taanna spillertartoq pillugu. Paasissarsiulaariarta. Spillissallugu nuannerpaavara. Ole Peter Hansen 2016-imi tassa 12-inik ukioqarluni nittartakkatigut tassa onlinekkut spillertaleqqaarpoq. Assigiinngitsut marluk pingasulluunniit spillertarpakka. FIFA arsaattut, Call of Duty Warzone, immaqaluunniit Fortnite. Arsaatissagaangama PS. Spillertartuuniaraanni spillerutissat aamma pisariaqartinneqartarput. Taamaammat spillertilluni suut atortorisarnerai apeqqutigaara. FIFA-mi atortussai spillimeereertarput, taava nammineq aalajangersinnaavaat atisai sorliit atussanersut, arsarlu suut atussaneriat. Taavalu illoqarfik sumi immaqaluunniit baaneq sorleq atorneqassanersoq aalajangersinnaavoq nammineq. Taava tassani spillertilluta. Spillerluniuna suna nuannequtigigaa? Allamut saalaarneq, soorlu ilaa assersuutigalugu ullormut suli aannguusat annertuallaalaarpata immaqaluunniit arlaannik ajornartorsiuteqalaaraangama spillimut saalaartarpunga silarsuaq allamut misilaarniarlugu. Ole Peterip nunatsinneersut saniatigut nunani allaneersut aamma spilleqatigisarpai. Spilleqatigisartakkakka pingasut nunami allaminngaanneerput. Ataaseq Amerikaminngaanneerpoq, ataaseq Englandiminngaanniit, ataaserlu Australiaminngaanniit. Spillimut saattarpunga. Tamannalu novembarimi 18-iliisussap tuluttut oqalunniarnermini oqaatsinik pikkorissiffigalugu oqaatsigaa. Tuluttut oqalunniarnermik atuarfimminngaanniit spillernermiit tuluttut oqaatsinik ilikkagaqarnerugatta atuarfimminngaanniit. Warzone-issagaangama. Spillerniaraanni qanoq periusissaq nalunagu iluarnerpaasartoq Ole Peter Hansen oqarpoq. Sungiusarluni, spillerluni ajornannginnerpaamik aallartilluni iluarneruvoq. Taava suut qanoq atugassaanersut taavalu qanoq ilioraanni pitsaanerusoq anguniarlugu sungiusartarpunga. Kisimiisinnaanerlu aamma pisariaqartissinnaasarpaa. Ilaannikkut aamma kisimiilaarusuttarsinnaavunga allanik spilleruteqarnanga. Eqqarsartariaatsikka aaqqikkusullugit. Ilaanni soorlu ullulussimagaangama soorlu kamaqqajaagaangama imaluunniit aliasoqqajaagaangama spillimut saattarpunga. Spilleruteqarnanga kisima spillerlunga allamut saasalaarlunga. Assut uannut iluaqutaasaqaara. Aap, ilanngutassiaq tassa takoreeratsigu. Ole Peter Hansenip oqaatigineqarpoq tassa spillertarneq assut iluaqutigisarlugu. Illimmi iluaqutigisarpit? Ja, assut. Assigiinneq ajorami spillit sorsuttuinnaannginnamik toqqagassat arlaqarlutik. Soorlu uanga puzzle gamesit soorlu qarasarsorluni atortakkat skakkiusinnaapput allallu. Taakku atorluarneqarsinnaapput qarasaq trænerlugu. Saniatigut internettikkut naapitsigaanni oqaatsit assigiinngitsut ilinniarfigisinnaallugit. Uani aamma oqaatigineqarpoq tuluttut tassa aamma ilinniarfigilluarsimallugu illimmi. Filmit tungaatigut ilinniaqqaarnikuuvunga kisianni oqaluttalernikkut spillernerup tungaatigut tassa ilikkariartorfiginikuuakka folkeskoleminngaanniit naleqqiullugu. Aap, tassa taamatut aamma oqaatigivaa. Nivi, illimmi spillertarpit? Spillertarnikuuvunga, kisianni maannakkut spilliliortitsisalernikuuvunga. Taamaalillutit ilisimasaqarfigivat spillernerup silarsuaa? Yes, iserfiginikuuara inuusuttuaraallunga. Okay. Sunaana taanna spillernerup nuannequtigigaa? Immaqa taanna qanoq taasarpaat rush. Qanoq Aallaamaneq. Aallaamariasaartarneq. Ja. Ila ukua aamma soorlu kodileritsigaangatta aamma inissittaratsigu imatut, spilliliaat game overeqartassaaq, pointeqartassaaq, scoreqartassaaq. Ila taakkua imaat spillerusutsitsileqqittaramik aallaqqaataaneeqqikkusulertitsisartut tassa taakkua. Taava uagut aamma imaat spillilioraangatta kodililioraangama atuartut aamma taamaasiortarput. Unami aamma spillernerup silarsuaa aqqutigalugu kammattaartarneq. Illit misigisaqarfigisarpit? Ja, inuppassuit naapinnikuunngilakka. Kisianni Spilleqatigalugit aliikkutaajuaannarpoq. Oqaasipilussaqaraanni anigatitsilaarneq. Kamassaqaraanni anigatitsilaarneq. Soorlu qanoq stresserneq, angsterneq annikillisitsisarami aliikkutaralugu taamatut oqaluussaqarsinnaaneq kiserliornannginnerulerlugu. Aa, soorlu kammattaarnermi ima naapillugu kaffiseqatigalugu. Kisianni ilissi allatut kammagiilertarpusi? Apeqqutaavoq ukiorpassuit spillertarnikuugama. Ilai naapinnikuupput, ilai ataatsimooqatiginikuuakka. Taava kisianni ilai aamma naapinnikuunngisaannarpakka. Nunarsuaq tamakkerlugu kammaqarpit? Immaqaluunniit qanoq spilleriaaseqarpit? Tuluttut oqalillisi? Apeqqutaavoq, immaqa ullormiit ullormut apeqqutaalluni tuluttut oqalukkusunnerullunga imaassinnaavoq allamiittunga. Kisianni kalaaleqatit aamma spilleqatigalugit aliikkutaasarput. Aa. Tusassimi siunissami qanoq pilersaaruteqarpisi? Pilersaarutigaarput una coding class ingerlannissaa. Tassani pingaarnerpaajugami anguniagarput IT-ingeniørit, software-ingeniørit, taavalu IT-kkut immikkut ilisimasallit taakkua qaffassarneq amerlatsinnissaat ila. Kajumissutsimik tassuuna taakku tunniussisinnaanissarput anguniarparput tassa coding class aqqutigalugu. Aa. Illimmi siunissamut spillernerup silarsuaani qanoq naatsorsuuteqarpit? Eqqissisaatitut atortarumaarpara arlalinnik suliassaqartarama. Piffissaqartillunga spillertarpunga kisianni tamatigoornitsoq. Aa. Nerriviit aappaaniitit ilissimi spillernerup silarsuaani ilisimasaqarpisi? Naa. Uanga immaqa ajorsarnerluttagaarama spillersinnaanngilanga. Super Mario 1, 3-lu kisiisa nalunngilakka. Aakkutaa. Yes. Qujanaq unnuk manna spillerneq taavalu uku Teleporsimi, naa, Tusassimi qanoq suleriaaseqarnersi oqaluttuusinnaagattugut. Upernavimmut avannarpartissaagut. Upernavimmi Kallerit Festival ingerlanneqaqqammersoq paasiniaavigissavarput. Hallo Knud Kristiansen, tassa illit Kallerit Festivalimi aaqqissuisuuvutit. Kallerit Festival 2022 weekendip siuliani ingerlanneqarpoq. Sunaana taanna Kallerit Festival? Aap, haluukkut. Kallerit Festivali tassa taannaavoq 2018-imi aallartinnikuusoq, Kallerit nipilersoqatigiinni peqatigiiffipput 2017-imi aallarteqqipparput. Taavali 2018-imi Kallerit Festivali aallartipparput. Tassa siunertaqarpoq Upernavimmi nipilersornikkut siuarsaanissaq taavalu aamma innuttaasunut eqqaamaviginullu aamma nuannisartitsinissaq, nipilersornikkut pikialaartitsinissaq, nipilersoriaatsit pop rockit, heavy rockit, heavy metalit, tassa nipilersoriaatsit assigiinngitsut ulluni marlunni ingerlanneqarlutik. Taamaalilluni nipilersoqatigiit tallimat arfineq-marluk, arfineq-pingasut ulluni taakkunani marlunni nipilersortinneqartarlutik. Knud Kristiansen, nammineerlunga nalunngilara Upernavimmi nipilersortartugissaartorujussuuvusi eqqaanilu. Tassa una qanoq ingerlappisiuk, Upernavimmiut kisimik nipilersorpat? Tassa nunaqarfinninngaanneersoqarpoq, uggornaraluartumik Rikka tikinngitsoorpoq, ullut taakkua Upernavik anorersuarmi silarlulluni immaqami sineriak tamapajaami. Taamaammat pitsanngotigilaarsimavarput aamma inuit qanoq amerlatigisut aggerumaarnersut, festival ulluinnarni taakkua sioqqullugulu silarluttorsuugamik tamanna imarlullunilu. Kisianni nunaqarfinninngaanniit, tassa Upernaviup Kujallerminngaanniit, taavalu Aappilattuminngaanniit aamma nipilersoriartut qujanartumik peqataapput ulluni taakkunani, tallimanngornermi Kallerit uagut aallarneriarluta, taava Heimann Hallmann, taavalu Erninnguaq Band Upernaviup Kujallerminngaanniit, taavalu Kangersuatsiaamik aamma nipilersoqateqarpoq. Taavalu naggataani Aappilattuminngaanneersoq Suulu Thomassen appisimaarpoq. Taava arfininngornermi aqagukkut Kallerit aallarniinnarluta aamma taava Naalukkut nipilersorput taava tullii kiisami naggataani aamma Hermann Zachariassen aamma heavy metalerluni. Tassa taamaammat ullut taakkua marluk nipilersoriaatsit poppininngaanniit heavy metalinut tikillugit nipilersortoqarpoq. Inuilli nuannisaqaat qujanartumik taamanikkut. Inuit nuannisarsimasut oqaatigivatit, qassimmita missaanniit takkuppat? Tassa agguaqatigiissillugu ullormut 400 sinnerlugit isertarsimapput, tassa 800 sinnerlugit inuit isersimapput ullut taakku marluk. Qujanartumik silarlukkalooqisoq ornigarneqarluarpoq aamma pisarnermissut qiimasersuullutik nuannatorujussuarput aamma nipilersortut qiimallutillu piareersimalluaramik nipilersorluartorujussuugamik. Taanna taamaalilluni iluatsorujussuarpoq qujanartumik silarlukkaluartut ilimagisatsinnik ajunnginnerujussuarmik iluatsipput aamma nipit tungaatigut allatigullu tamarmik iluatsikkamik qujanartumik. Aap, tassa oqaatigivat 2017-imi 18-imi una Killiliit Festival aallartisarsimallugu. Kisianni sooruna aallartisarsimagissi, suna siunertaralugu aallartippisi? Tassa oqarnertuut maani Upernavimmi taavalu Upernaviup eqqaani nipilersortartorpassuaqarpoq immaqa angerlarsimaffiit tamapajaamik arlaatungaani nipilersuineq peqarput guitar imaluunniit nutsugiaq arlaatungaani taamaammat maani illoqarfimmi eqqatsinnili nipilersornikkut aamma annertoorujussuarmik ingerlanneqarpoq angerlarsimaffinni allanili. Taamaammat nipilersornikkut pigialaartitsineq taanna pingaartitsimavarput aamma nipilersornikkut inuit ataatsimooraangamik nuannarsavaartarput taamaalilluni ataatsimooqatigiilluni taamatut aasap naalernera naggaserlugu festivalertitsineq taanna siunniunnikuuarput. Soorunami aamma peqatigiiffiaraannguatsinni taanna isumalerujorujussuuvoq nipilersuitinnik nutaanik pissarsinnaasarpugut taavalu aamma ilaasortatsinnik arlaatungaatigut neqeroorsinnaasarluta tassa peqatigiiffiarinngivugut taamaammat uani taamatut aaqqissuut ullut marluk taama angitigisoq aaqqissuunera annertusarpoq kisianni nuannertaqaaq naammassillooraangami ingammik taamatut nipilersortunissaarsimalluni ulluni taakkunani. Aappaagu festivalertitseqqinnissaq naatsorsuutigivisigik? Ilaana naatsorsuutigaarput. Tassa ilimanarpoq aggustip naanerani sissi aallartilaarnera taakku weekend siulleq. Taanna pilersaaruteqarfigisarparput. Knud Kristiansen, Upernavimmiittutit, qujanaq unnuk manna attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq, ilitsili. Aap, tassa Upernavimmut attaveqareeratta maanna Nuummi pisussamut, festivalimut allamut pisussamut. Aana tassa tunutsinni erserpoq Nuuk International Film Festival aqagu aallartissooq 17-iata tungaanut ingerlassalluni. Oqareeraluarpusi aqagumut qilanaarlusi. Kisianni oqaatigeqqilaarsinnaavisi sooq sunartaajunnik qilanaaritigigissi? Aallartinnissarput nuannersumik aamma tikeraartussat tikerarnissaat. Taakkua uanga qilanaarutiginerpaavakka. Tassa ila siornali qanoq piareersaavugut, 2021 naammalli filmfestival taamani. Taava tassa qilanaarnartuaannarpoq ila suliarujussuaq iluatsissavaa ila qanoq. Ja. Ja, pissanganartuaannarpoq. Tassa oqarput ukiut kingullerlu pilersaarusiorlugu ingerlallugu. Qanoq pilersaarusiorneq ingerlanikuua? Uanga kingusissumik aallartippunga pilersaarusiortunut. Kisianni siullermik kikkut immaqa filmisuut takutinneqarnissaat taavalu filminik takutitserusut nassiussisinnaatitaanerat siullertut aallarniutaasarpoq. Qanoq nassiussisaqarluartarpa? Ukioq manna imatut aaqqissuussimavaat nassiussititsineq filminik takutitserusullutik nalunaartut naatsunik filmiliat taakkununnga ingerlassimavaat. 182-iusoraakka nassiussisimappat filmeeqqat. Kakkaak. Taava 25 takutinneqassallutik. Filmeeqqaninngaanniit qulingiluaannaapput. Taava uku filmit takunerit, takutinneqartussat namminneq toqqartugarivaat namminneq apersuillutik ilaatitserusunnersut. Tassa 100 sinnerungaatsiarlugit nassiussisimapput, qulingiluallu takutinneqalerput. Kikkut aalajangiisarpat tassa arfineq-sisamat, tassami qulingiluatta peqataanissaanut. Tassa ukua ingerlatsisugut, Pipaluk K. Jørgensen, taavalu Emil Hertling Perronar. Taakkua imaattoq. Annerpaamik taakku oqaasissaqarlutik. Filmileriitoortarigatsigit taakkua toqqartuinikuupput. Ukioq manna ukiunit allanit allaanerussava? Allaanerussutigivaa annertoorujussuarmik nunap inui, nunat tamalaat inuinik ilitsersuisoqartunik filminik amerlasoorpassuarnik takutitsissaagut. Taanna annertoorujussuuvoq. Taavalu filmit angisoorsuit taamatut nunap inuinut tunngassuteqartut. Nunap inuinik taavalu kalaallinit, Kalaallit Nunaannut tunngasut taavalu kalaallinik suliarineqarsimasut aamma amerlasuujupput. Tassami arlaqqangaatsiarput ukiuni allani sanilliullugit. Corona ernartersuutaajunnaarnikuuvoq, tassa naatsorsuuteqarluarpusi. Ja, nuanneqaaq qaaqqusisinnaalluni taamatut, taavalu aamma tikittoqarsinnaalluni ukiut siuliini taakkua ajornakusoornikuusut massakkut piviusunngortitilerput. Nittarsaasineq illit suliarisaraat. Qanoq ingerlanneqartarpoq nittarsaasineq? Siorna paasigatsigu nunarsuarminngaanniit malinnaasaqartoq, soorlu allaffigitittaqattaarlutik Tysklandimiit, Canadamiit malinnaasut. Taava imaluunniit, okay, taava social mediakkut soorlu nittarsaaneq ingerlanneqartussaalluni ila. Taava aamma soorlu inuusuttut social mediamiinnerupput soorlu aviisiminngaanniit tamakkua. Facebooki, Instagrami. Instagrami, TikTokeqanngilagut kisianni immaqa siunissami taakku. Kisianni, ja. Qanoq soqutigineqartigiva? Tassa soqutigineqarsuarpoq. Soorlu oqarneratuut, soorlu Tysklandiminngaanniit, soorlu allaat ukioq manna aamma allaqqillutik. Soorlu onlinemik takutinneqassappat uku soorlu oqallinnerit, programmimiittut ilaat soorlu qanoq, liveissapput aamma. Apeqqarissaarnerit oqallinnerillu. Okay, tassa nittartakkatigut ingerlassami onlineik, Facebookikkut, TikTok, qanoq, Instagramikkut takutitsissavisi aamma? Filmiliortarfik suleqatigalugu imatut aaqqiinikuuvugut, apeqqarissaarfiit taavalu oqallinnerit taakkua streamerneqassapput, tassa toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaapput uagut Facebookerput aqqutigalugu. Taava oqaatsitigut atorneqartarpat, soorlu takuarput spillernerit tuluttut aamma ingerlasartut. Suut oqaatsit atorneqassappat? Apersuigaangama imaluunniit taama tuluttut oqaatsit atortarpagut. Pissutigalugu ateqarpugut ila Nuuk International Film Festival, taava soorlu malinnaasaqartarami. Taama kisianni soorunami kalaallit apersussagukkit, oqaruni kalaallisut oqalunnerusupput, kalaallisut oqalunnassapput uanga nutsersinnaassavakka soorlu naatsumik taamatut. Kisianni tassa oqaatsit tuluttut atorneruvagut. Uani aamma takutitassassinni 25-ni takuara tegnefilmilik. Meeqqanut. Meeqqanut. Meeqqanoor taakkua neriuuteqarnaqaat. Aamma tikittoqaalussagamik Akilinerminngaanniit. Filmi ukua sisamaasut, naatsukullaaqqat pingasut, sisamaninngaanniit pingasut, naggueqatitta suliarivaat. Taavalu ataaseq Kangianinngaanniit pisaalluni. Minnernut arfinillit tungaanut ukiulinnik naleqqupput, kisianni soorunami kikkulluunniit tikilluaqqusaat. Tassa aamma qaaqqusaqarpusi, tikeraartussaqarpusi immikkuullarilaartumik. Ja, tassani Zakarias Kunuk tikeqataassaaq. Qulingiluat Akilinermiit tikissapput. Kisianni Zakarias Kunuk ukiut arlallit tikisinniarsarereerlugu massakkut iluatsippoq. Taannalu immikkuullarissumik arfininngorpat 2 timer sammissavarput. Oqaluttuarisinnaavigit kinaana taanna Zakariasi? Immaqa ilisimaneqaatigilluarnerpaajuaa, The Fast Runner filmiliaa. Aamma nalunngilara nunatsinni taanna takuneqangaatsiarnikuusoq. Kisianni suliarpassuaqarpoq assigiinngitsorpassuarnik. Ilitsersuisuuvoq, kisianni aamma tassami nammineq allataminik peqarluni. Soormita akilinermiitit soqutiginartutut eqqarsaatigisimagisi? Imaat una aamma pingaaruteqarami uagut kalaallit kisianni aamma naggueqatigut imaluunniit nunap inui sumiikkaluartulluunniit namminneq suliaqartalernerat annertusiartorami. Tassunga soorunami aamma peqataarusukkatta. Tassa imaappoq nunami taakkunanngaanneersut ilitsersuisuullutik imaluunniit oqaluttualiortuullutik, isiginnaartitsisuullutik. Taanna annertusiartorami assut uagut soqutigaarput. Yes. Aamma assersuutigalugu aamma soorlu uku meeqqanut. Ila tarrarsorsinnaagatta immitsinnut taamatut. Aamma pingaaruteqarami ila uaguttut isikkoqartut. Nunarsuarmi taamaattoqarpoq. Ila soorlu taanna tarrarsorsinnaanissaq aamma, ja, imminut aamma tatigineq taanna. Kulturerpullu immaqa. Yes. Uterfigeqqilivipparsi tassa festivalernissamut qilanaartut pissanganartoq takussavarput. Aap, takiinnarlugu Qia. Qiameqataavoq aamma illersoq. Qiamernaq tassa tungaanut aqqut takusimavoq. Aqagu ammarpat tassa 14-ianni susoqassava? Persuarsiorpalaartumik ammassuugut. Taanna nalinginnaavoq. Filmi Tumu. Tunuminngaanneersut sammillugit piviusulikkersaarut takutinneqassaaq. Ammaanersiornermut oqalugiarnertalerlugu. Qilanaarnaqaaq. Tikissapput aamma taakkua. Tikippat, immaqa Aqagu tikissapput. Sila inginniartissaq. Aamma allamik susoqassava? Tassa ullut tulliuttuni. Tassa tulleriiaarneri taakkartussagutsigit taanna Tumu kingorna aamma filmeqarpoq Bootlegger. Taanna aamma Canadaminngaanneerpoq, soqutiginarluinnartuupput filmit. Anginerpaatut immaqa taassagutsigu, ilisimaneqartoq Disneymiittoq Prey aamma pivarput. Aatsaavik tassa periarfissatuaavoq filmertarfivimmi skærmimik angisuumik isiginnaassallugu. Taanna tallimanngorpat unnukkut qulinut isiginnaartissavarput. Meeqqammi qanoq piniarpisigit? Kamma unniaam ilaalersoq. Tassa tusarparput aggissamaartoq. Kamma bamse. Kamma bamse. Aamma arlaatigut meeqqanut qanoq sutitsissavisi? Tassa taama aamma soorlu uani Kids Opening aamma rødløbeqartaratta qanoq taasarpaat. Aap. Aappalu. Assilisittarfik. Aamma, ja, aamma meeqqanut. Taamaattoqassaaq ila. Misigitinniarlunga aamma ila filmfestival uku, ja, nuannersuaq. Ja. Ila, ja, ja. Persuarsiorpalaartilaarlugit. Okay. Tassa kisianni aamma tassani oqaatigisinnaavarput, Akilinerminngaanniit ilitsersuisut aamma peqataassaaq. Ilitsersuisut marluk tikissagami taakkunanngaanneersut. Ataaseq taava peqataassaaq oqaloqataalluni, tikilluaqquseqataalluni. Nuannersorujussuarmik immaqalu aamma nipilersortoqalaartussaalluni meerarpaluttumik. Immaqa. Pissanganaq. Meeqqammi isiginnaariarusukkunik qanoq iliussappat, akiliussappat? Meeqqanut akeqanngilaq. Tallimanngorpat sisamanut aamma arfininngorpat ulloqeqqata qeqqa. En time. Okay. Meeqqanut tamanut akeqanngilaq. Tamanut akeqanngilaq. Aamma aqagu ammarneq Jo, naamik, uku meeqqanoortut. Meeqqanut akeqanngilaq. Ja, meeqqanoortortai tamanut akeqanngillat. Yes. Angajoqqaat peqataaniarunik. Akeqanngillat. Okay, pissanganaq. Taava malinnaasaguma soorlu Facebookimi ilioraasavisi, Instagramimi ilioraasavisi assinik assigisaanik? Ja, tassa Facebookimi aamma kisianni aamma Instagramimi livellattaassaagut uanga, tassani red carpetimi inuit assigiinngitsut apersussavakka aamma makku ilaasut programmimi aamma apersorumaarpakka. Posteriumaarpugut assigiinngitsut soorlu story, kisianni aamma soorlu nalinginnaasumik opslag taavalu liverlutalu. Taava siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa una ingerlassooq arfininngorpoq tungaanut. Aappaagimi. Allamik oqaasissaqarpasinngillat, neriuppugut alliartuinnassasoq. Aap, pissangavoq. Ullut amerlissasut, filmit amerlanerulissasut. Aap. Qilanaalereersimassuusi? Oqartikkusulaaraluarparsi meeqqat kisianni nuannernerussuaq aamma meeqqat naligiinnikkut. Ila Kamma Bamse oqaatiginarparput. Aap. Ilissimi ikani filmfestivaleriassamaarpisi? Uanga meeqqakilagalugu soorlu taakunngarusussinnaasumik nuannerunaqaaq soqutiginarsuartillugu. Torrak. Ilimanaq. Illimmi? Apeqqutaavoq piffissaqarnerlunga kisianni soqutigineq. Aap, torrak. Tassa unnuup ingerlanerani unnuk aallartikkatsigu Qeqertarsuarmut attaveqartussaagaluarpugut. Kisianni massakkut Qeqertarsuarmut attaveqarpugut. Taannalu paarnartarluartartoq Aluu Louise, nuniattartuuvutit. Hallo. Hallo. Qanga nuniattalerpit? 1900-kkoqarallarmat, immaqa 1995, 96, annertunerusumik nuniattalerpunga, meeraallutalu kisianni aamma nuniattarpunga. Tassa ilitsoqqussarivat? Qaatuussarivara. Qeqertarsuaq ukioq manna paarnaqarpa? Paarnaqarpoq, kisianni qangatut paarnaqanngilaq, immaqa aasaq manna ukiariartorneralu siallertorujuugami, taava paarnaqartarfiit paarnaqarput kisianni pisunnartorujuullutik. Siornatigut pisippiarneq ajoraluaravit? Tassa taamarsuaq pisunneq ajoraluarpugut, imaattoq qanoq oqartarpat, nuniakkaangatta, umiatsiarutta imaluunniit pisuinnarluta imaluunniit biilerluta nikippiarata ilaanni nuniangaatsiartarpugut, kisianni massakkut paarnat ilaat suli aappalupput, ilaat qorsorpalupput, ilaat ineripput, assigiinngillat pisunnartorujuulluni. Tassa ukioq manna paarnat ajornarnerupput. Ajornarnerupput siornaminngaanniit ukiuni kingullerninngaanniit Qeqertarsuaq siallinnangajaavikkami aasap iluami malunnannginnami. Siallinngikkaangammi nuniattarpit? Tassa kingullermik arfininngormat siallinngitsut ullaatungaani nuniangiarpugut arnat sisamaalluta. Nalunngikkaluarpara imaattoq siallertussaasut, kisianni ila qaqqarsuaqaratta taava qaqqarsuit nalunaartaramik siallerniarput imaluunniit sila allanngorniarput. Qaqqarsuit qiviallattaarlugit eqqarsarpunga naamik siallerunnanngilaq. Tassa aallartilluaruttorluta aarimmi tassa marlunngoriartortoq siallilerpoq. Taava ilakka oqaluuppakka ajunngilaq uanga maaniiginnassuunga. Kisianni tassa pingaluttuinnarmik allataarnartumik angerlartoq. Qaqugukkut nalinginnaasumik nuniallit aallartittarpit, nuniakkunnaarlutillu? Tassa ukiumi ukiumut nikerarpoq, kisianni nalinginnaasumik aasarissumik juulip naalernerani aallartittarpunga. Taava ilaanni oktobari ilanngullugu nuniassinnaasarpunga. Taakku qaammatit paarnaqarnerusarpoq. Ilaasa paarnat qernertilaaginnartut ajorisarpaat, kisianni uanga nuniannik nuannaringaarakku ajorineq ajorpakka aamma mamarmata. Louise, paarnartarneq qanoruna nuannaritigigit? Nuannarisorujorujorujussuuara. Nuannernerpaavoq tassami ingammik maani soorlu ingerlalaarutta sumunnalaarutta kanunnalaaruma samunga nakorsaajarnerup tungaanut qummumajualaaruma paarnaqartarpoq. Nuannarisorujorujussuuara, ullut tamaasa nuniakkusukkaluarpunga kisianni timera qasusalerami ullut tamaasaarsinnaajunnaarnikuuvoq, ulloq allortarluguusinnaavoq. Tassa Paarmartarnikuugaangama uanga seqinngeraangama Paarma isigisarpakka. Immaqa illit aasaq naallugu aamma Paarma isigisarsimassavatit. Tassa taamaalisinnaaguma imanna nuannernerpaagisarpoq soorlu angerlarluni unnukkut sikornerani paarnarparujorujuuvoq, ja, ulloq naallugu isigeriarlugit. Tassa Louisa Qang, tassa qanoq nuniatsigisarpit? Kiilorpassuit? Suu, kiilorpassuusarput paarnaritsillugu imaattoq. Kiilorneq ajorpakka kisianni nuniattaqaanga. Ima nuniatsigisarpunga ilaannikkut tunniussuussinnaasarlugit ikappallaaraangata. Tassa ukioq manna Paarmat pitsaavallaanngillat. Eqqaamasaqarpit qanga Qeqertarsuarmi paarmaqarluarnerani? Ilaana 2012 puiunngisaannarpara ullumimut tikillugu taamatut paarnaqaqqinngilaq Qeqertarsuaq. Sumunnaraanni sumut kingutaarnarujorujuuvoq, paarnarujorujuuvoq, pullattuinnanngorlunga taamanikkut eqqaamavara puiunngisaannarpara nuniattarnikuuvunga ullut tamaasa. Taama paarmaateqartartigivit sumut atortarpigit? Paarnaateqarujussuaraangama ilaanni Facebookimi aperisarpunga Qeqertarsuup allagarsiviatigut: Kikkut paarnaguppat? Taava arlallit paarnaguttut pajuttarpakka. Aamma meeqqakka ernuttakkalu paarnanngeramik, annerusumik qeritinneq ajorpakka, nunguttarpagut qerineqanngitsut. Tassami qerititsilaartarpunga kisianni annerusumiunngitsoq. Louisa, aamma tassa atorneqartarpoq paarmaliartarneq una, inuttut eqqissisaatitut, tassami pinngortitamiillimi allamik tusaasaqarnani. Tamanna misigisarpit? Assorujussuaq, assorujussuaq. Eqqissinartumik nuannertumik, qanoq pineq, soorlu immaqa angutit angalaarusuttut imaluunniit arsaattulererusuttut pinngitsoorsinnaanngikkaat, uanga aamma taamaappunga. Nuniattariaqarlunga, allatut ajornartumik nuniattariaqarpunga, nuniagianngikkuma nunamukanngikkuma eqqissinaviannginnama. Aamma nuniaannarneq ajorama, ukiakkut soorlu massakkut katersisarpunga naasunik toqqortassannik, juledekorationiliortarama aamma. Louisa Ulrik, qujanarujussuaq unnuk manna Qeqertarsuarmut attavigisinnaagassi. Nunialluarinalu suli paarmaqalaasoralugu. Tassa nunianniarsarivunga sapinngisara tamaat. Qujanaq, uangalu qujavunga. Unnussiorluarina. Qujanaq ilissilu. Maaniitisi aamma aperilaarusupparsi. Paarmartartarpisi ilissi? Uanga nuannarivara. Ilissi illimmi? Imatut atorneqartarpoq aamma oqaatigivaa eqqissisaatitut. Taanna ilisarnarpa? Allamik eqqarsaateqarnani. Aamma meeqqat, meeraqarluni, uanga meeqqat puigulaarlugit iluarivara nunianneq. Taamaappoq nuniattalissuunga. Unnuk manna pulaartutsinnut qujanarujussuaq, unnuk manna pulaarsinnaagassi. Uagullu aamma Messengerikkut attavigissagut, qujanaq attavigisinnaagassi. Sisamanngorpat Illeq aallakaatilerutsigu maanngaanniit aallakaatitsinavianngilagut, kisiannili Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsisarfianiit aallakaatitsissaagut. Tassami septembarip ulluisa 15-iat tassaavoq tamat oqartussaaqataanerat nunarsuaq tamakkerlugu ullorititaa. Ulloq taanna Illermi malunnartissavarput, Illerlu Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortarfianiit aallakaatitsissalluta. Neriuppunga unnuk manna spillernermut tunngasunik paasisaqarluarsimassasusi, filmertarnermut tunngasunik paarmatorsimassasusilu. Unnuk manna qujanaq, sisamanngorpallu isiginnaarluarisi.